Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya, ilah, retak dah baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Kagak mungkin lo beli pulsa sampai ke pasar-pasar kalau nakam konternya lebih deket. Lagian ngapain pada ribet-ribet banget sih lu? Timbang gua ke pasar bawa motor. Iya juga ya. Ya udah ngopi dulu dah, biar kagak selek kita. Selek-selek, muka lu kayak daki ketek. Ya udah pesenin dah tuh gua. Akhirnya bisa ngapel juga gua malam minggu. OTW beli pancong nabrak. Wer, beli sopel wer. Ya ilah, ada aja ya. Kan masih ada semprotan nyamuk itunya. Kagak ah, demenan yang dioles-oles gua. Gua semno pake. Kagak boleh ngeliat anaknya seneng aja ya. Ada aja yang disuruh. Lah, lu jadi lebih mentingin kesenangan lu sendiri dibanding orang tua gitu. Ingat wer, 9 bulan lu gua kandung, sampai 8 tahun gua neten lu, kagak eling lu. Ya, disekak gua. Yaudah sini. Nah begitu dong, jangan sampai kayak kemarin. Gua sampai berobat gara-gara kagak lu beliin Enstrostop. Makanya kalau nyuruh sekalian, jangan satu-satu. Dikata duer robot kabut taku kali. Yaudah sini, duer beliin. Yelah, timbang beli sopel pakai duitnya juga. Sopel paling 1000 wer, yang rasa bengkoang. Buset, dikata tes istri kali, pakai rasa bingkoang. Jangan-jangan sopelnya gado kali ya. Mata lu. Tapi kadang-kadang sih, udah sono buruan beli. Udah ini, sopel doang ya. Awas aja kalau nyuruh lagi. Iya kagak. Pok, sopel pok. Buset, masih sore udah beli sopel aja, Wer. Ketahuan banget lu jomblonya. Di, sorry ya. Gue beli sopel buat nyak gua, wo. Habis ini baru dah jalan ngapel. Uhuy. Udah, buru. Ngapel sama siapa lu? Emang ada yang mau sama bibir lu? Syeh, belum tahu bibirnya Manohara berarti lu ya, Pok. Buset, kembaran gue itu Manohara. Tapi dia kan cewek, jadi kelihatannya seksi. Bibirnya doer. Lah, lu dari mana seksinya? Bibir sampai ngemplat begitu, kayak triplek coran. Udah buruan ah. Kehabisan malam minggu ntar gua. Ih, lo apa? Malam minggu habis. Jam berapa habisnya emang? Tuh. Bodo amat. Ono duer po. Habis ngapain dia kemari? Habis beli sopel, Ing. Lah, kok sampai lari begitu dia? Dia takut kehabisan malam minggu gara-gara diajak kongko sama gua. Tahu lah, kayak punya cewek aja, lagi takut kehabisan malam minggu. Lah, itu dia buru-buru katanya pengen ngapel, Ing. Buset dah, ngapelin siapa dia? Kambing. Iya lo apa sama kambing? Tahu begitu mah mendingan ngapelin gua dibanding sama kambing. Mendingan sama kambing dia dibanding sama lu, Po. Lah, lu begitu, Ing. Jadi maksud lu lebih baik kambing gitu dibanding sama gua. Eh dah, emosian banget ya. Maksud saya, mendingan keliling nyari Mbok Marni dibanding nyari kambing. Dengerin lu apa kalau orang ngomong? Eh, begitu. Yaudah, spesial kopi buat lu, Ing. Gratis. Lah, tumben lo udah keluar sore-sore, Ing. Gue lagi pengen lihat cabe-cabean lewat, Uk. Cabe-cabean kan giro banget kalau malam minggu tiba. Habis sisa udah bareng ngayap dah. Iya, Pedrosa dasar. Eh, apaan sih namanya kalau demenan sama bocah itu di bawah umur? Dikata pembialap kali, Pedrosa. Itu namanya pil diacil kalau demen sama bocah yang di bawah umur. Nah, iya, itu dia maksud gua. Nih, kopi buat lu, Ing. Spesial karena udah menghibur gua. Wah, lu habis diisep, Ing, sama Pomarni. Apa lu kata, Uk? Belum pernah dikopet ya, tompel lu? Kopet aja, Po. Lagian itu tompel palsu, Po. Cuma stiker dari permen karet. Emang gue cowok ada lah apa? Gue masih normal, Uk. Lah itu bisa dikasih kopi gratis lo. Oh, pantes. Pok, perasaan lu nambah cakep aja deh, Pok. Kalau kagak gue liat. Sorry, gak mempan. Eh, lu kayak artis India, Pok, yang namanya Sanjay Dutt. Eh, Anjali maksudnya. Sorry ya, gue lebih mirip Karina Kapur. Kapur barus apa batu kapur, Pok? Udah ah, gue mau dandan dulu. Ntar lancuan gue nyampe, kecewa lagi ngeliat gue belum cantik. Nah, ini baru rata, nelor semua, Lai. Iya, Den, akhirnya panen juga kita. Nah, kalau udah begini, kita jualnya bagaimana? Kalau belum nemu tengkulaknya. Jual ecer aja sementara ya. Lah, siapa yang mau jalan kalau jual eceran, ke agen-agen? Iya juga ya. Nyuruh siapa ya? Cimeng mau kagak ya kalau kita suruh jadi kurir? Lah, coba aja telepon, suruh kemari. Siapa tahu dia mau. Wah, udah panen ayam lu. Den, Lai. Yang pecah ada apa itu? Buset, dari mana masuknya ini dia? Kagak ada, Lan, masih bagus semua. Lah, kagak mengapa, Lai. Den, namanya juga dibagi. Buset, cuman aja kagak ada yang pecah, Milan. Udah kasih aja 5 biji biar kagak puyeng pala. Nah, ini nih yang di plastik nih. Nih, buat lu, Lan. Alhamdulillah, ini baru temen gua dari masih kecil. Udah sono, Lan. Goreng buat anak bini lu makan. Buset, kata gua dibagi cuma-cuma. Gua kagak punya duit, Dan. Gajian Hansip belum cair. Siapa yang nyuruh bayar coba? Iya, Den, Milan aja suruh jualin telur ayam ke agen-agen. Buset, kagak ada kagak. Gua ngeri pelanggan pada emosi semua kalau dia yang nganterin. Lah, siapa tahu di balik budegnya dia tersimpan hoki yang semua orang kagak punya. Iya kalau hoki, kalau kagak gimana yo? Udah, kita coba aja dulu. Mumpung belum punya kurir tetap, Den. Dia. Ya udah, tapi tanggung jawab lu ya. Kalau nggak mengapa sama usaha kita. Buset, lu lagi ngomongin gua ya berdua. Buset, kok lu tahu, Lan? Kata gua lagi ngomongin gua kali. Emang ngapa sih Romli, Dan? Kagak mau modal apa lu, Lan? Milan, gua ada kerjaan nih buat lo. Mau kagak lu kira-kira? Lah, mau banget gua, Den. Buat apa emang? Buat apaan dikata? Buat lu lah kerjaannya. Buat nganter-nganter telur. Mau kagak lu? Hah? Kerjaan? Kerjaan apaan, Den? Nganter-nganter telur, budeg. Hah? Nganter-nganterin dedek? Nganter-nganter telur, budeg. Lah, mau gua. Yaudah, kapan, Den? Kemana nganterinnya? Iya ya. Kemana lah yang nganternya? Udah aja, suruh bawa dulu sono. Tawar-tawarin ke agen-agen. Lu tawar-tawarin ke agen-agen dah. Soalnya kita belum punya tengkulak alias pengepulan. Oke, siap. OTW. Buset, besok, Lan. Udah malam, agen juga udah pada nutup. Alhamdulillah. Serius lu, UMR gajinya. Udah mana kronjonya? Sini gue berangkat. Buset dah, bilangin Den, kagak sanggup gua. Besok aja, Milan, pagi-pagi. Udah malam, agen juga udah pada nutup. Ya udah dah. Lumayan ada kerjaan biar kagak dikata pengangguran. Nih, pancong nabrak yang abang janjiin, Beb. San maksudnya. Ya ampun, kirain bercanda. Cet, abang Dur mah kalau udah serius pasti abang usahain, Neng. Apalagi soal cinta, udah pasti abang sanggupin. Pret. Ya udah, makasih ya, Bang. Ada anak doer. Kapan sampainya, Wer? Baru sampai, Cing. Ini lagi nganterin makanan buat Santi. Oh, ya udah, Encing mau masuk kamar dulu ya. Lah, Doer kemana ini kagak keluar? Lah tahu dia. Tadi sih kata Pemarni mau ngapel dia, Up. Ngapel sama siapa dia? Sama kambing. Bisa jadi. Tapi kambingnya juga kayaknya masih mikir-mikir dah. Buset dah, songong amat ini bocah. Kagak izin lagi sama gua. Ngapain? Tuh, lihat tuh. Buset, serius itu, Ing? Waduh, kecolongan gua. Awas lu, Wer. Serius lah, orangnya gua yang ngirim ini. Bener-bener dah bibir kebo. Wah, kagak bisa dibiarin ini, Ing. Masa dia lu diapelin doer? Kalau gua jadi lu mah kagak ikhlas gua dunia akhirat, Ing. Sama lu juga gua kagak ikhlas. Buset, udah yuk paranin, Ing. Kasian adek lu, Ing, kalau sampai digrepe-grepe sama doer. Kagak berani dia kalau sampai begitu. Udah antepin aja dulu, kita pantau dulu. Sampai mana dia main belakang begitu. Lah, jangan diantepin, Ing. Yang ada tuman dia. Udah jangan ngompor-ngomporin aja lu, tombel karet. Gue puter nih tombel lu. Iya dah. Kagak ikhlas amat ya gua. Tapi kok bisa ya doer ngapelin Santi diam-diam? Mau main belakang ini dia. Oke kalau begitu, Wer, gue ikutin cara main lo. Lo nusuk gua tusuk balik.